Makkometi, makanya tu makkunraie, iya komeki tama suruga naseng Nabitta, jagaiwi iya pallawangenna timuewe, sibawa pallawangenna pangnge. Iyaro tajagai. Ha? Iyaro tapajagai. Iyatu ampe makkunrai kita biasana mangang sumpange kaum Hawa. Hawa. Magala manenna. Iyampai siladani gurutta. Ammakkono. Metto. Iya ko makkunrai lao mammaulu, Pak, tania ceramah melo nangkalinga, magai lao mi mala bahang. Nah, itu makanya kaum Hawa, manganga te, magala manre, magala manenna. Itu ampai makkunrai, Pak, marepa katulu-tulu maja. Minimal tiga kali mimpi buruk dalam satu pekan. Mage nasaba de nagenna iyaro bicaranna napau. Iyana de nagenna manci katulu-tulu itu. Iya, makotiha. Pak, 12 ada me napau sesso. Iyana tu ampe makkunrai makkira lasuna nonton naso selingkuh ko pale. Ah, merupai. Makko tu. Makkunrai, makko metiro tabiakna. Yang kedua magala imanre. Iyo porone tu kita puasana kaum Adam. Ma, tatutu matanna. Tapi matanna bulla. Itu ampe rone ni tamana tu. Makko tia. Itu rone de mette-mette. Ko mabballoi makkunrai mamma komoi. Lalo tu matu. Makanya wanita dilarang pakai parfum kalau tinggalkan rumah. Nasaba iyako aroane mi maui parfutta, apa maja iya tu aroanewe. Iya nangkani mau inge'na teppa bulla matanna. Pada komputer itu. Ah, itu karena kita diminta menjaga pandangan. Nah, makkiro, makanya aja tapparfum ini makkunrai ko tasale bolata. Ya kokki boleh silahkan pakai parfum. Sibaki lakkaitta. Iyatu ampai wanita idaman, anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Iya tu. Tabala mau to? Iya. Manyameng tu makkunrai, cara mai, masija naisseng. Ko lasanna toha. Itu. Makanya upasang.